Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэнэн олох үөһүгэр биэриини саха телевидениетигэр көрөн сэргээн эрэҕит. Хас биирдии ыалга дьолун биһигинэн кини сылаас, сырдык, ыраас дьиэтэ буолар. Тыйыс тымныы дойдуга олорор буолан сахаларга иэримэ дьиэни тэринии, биллэн турар, тыын суолталаах. Биллэрин курдук, ханнык баҕарар нэһилиэк, ханнык баҕарар эрэгийиэн төһө тэтимнээхтик сайдарын онно ыытыллар дьэндэйэр тутуулартан эмиэ сыаналыахха сөп. Биһиги республикаҕа күн бүгүн тутуу чааһыгар киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук аныгы социальнай эбийиэктэр, олорор түөлбэлэр үлэҕэ киирэллэр. Эбийиэктэри тутууга инновационнай технологиялар, ураты бырайыактар туһаналлар. Олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыак иитинэн саахалланар туруктаах хаарбах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү республикатааҕы адрестаах программа бигэргэтиллэн үлэлээн кэллэ. Бырагырааманы толоруу хаамыыттан 2025 сыл балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри уопсай 1 мөлүйүөн 105 тыһыынча квадратный метр иэннэ хаарбах туруктаах олорор дьиэ көтүллүөхтээх. Күн бүгүн олорор дьиэ тутуутун тэтимирдии, территориялары сайыннарыы, кэлимсэ бырайыактары олоххо киллэрии уонна тутуу индустриятын сайыннарыы соруга турар. Олорор дьиэни тутуу диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрибитин биһиги аныыбыт. Бу биэригэ анаан минээн биһиги ыалдьыттары студия ыҥырдыбыт. Ыалдьыттарбытын кытта чаас устата биллэн турар эпииргэ кэпсэтиэхпит. Онон сэргээн көрүҥ диэн эһигини бу куоргатын ыҥырабыт. Виктор Дмитриевич Романов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тутууга министрэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар. Виктор Дмитриевич үтүө кэһэн. Здороволорун. Ону тэҥэ улуустартан биһиэхэ бэрэстэбиитэллэр бааллар. Горнай улууһун баһылыгын тутууга солбуйааччыта Алгыс Иннокентьевич Стручков үтүө кэһэнэн. Үтүө. Уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын тутууга солбуйааччыта Василий Валерьевич Филиппов. Үтүө киһи. Дьэ, бу курдук састаабынан бүгүн биһиги олорор дьиэни тутуу диэн тиэмэҕэ күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиэхпит. Онон сэргээн көрүҥ, биллэн турартан бу дьиэ тутуута хас биирдии киһиэхэ, ыалга тыын боппуруос буолуохтаах диэн биһиги саарбахтаабаппыт. Өрөспүүбүлүкэҕэ бу олорор дьиэни элбэх квартиралаах бу улахан дьиэлэр да буоллун, чааһынай дьиэлэр да буоллун, бат иннэ тэтимэ хайдах быһыылаахтык баран иһэр буолааҕый? Иннэ тус бэйэҕит көрүүгүт хайдаҕый, Виктор Дмитриевич? Атын бастаан уопсай бу республика үрдүнэн хайдах көрдөрүүлэр баалларын кылгастык кэпсиэм. Тутуу олорор дьиэни тутааһын бүтэһик ылларга хамсаана куруук үрдүү турбута. Холоро бүтэһик 10 сыл иһигэр бу республикабытыгар 6 мөлүйүөн квадратный метр иэннээх олорор дьиэ үлэҕэ киирэн турар. Ити чааһынай дьиэ буоллун, элбэх квартиралаах буоллун. Онтон билэргэ курдук былырыын хүрбэт үөт сыл түмүгүнэн Хахабыт иһигэр республикабыт остуоруйатыгар суох көрдөрүүнү ситиһэн турабыт. 352 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ үлэҕэ киирдэ. Интэн 305 тыһыынча кэриҥэ чааһынай дьиэ 300 таххата улаана туох элбэх квартиралаах дьиэ. Ити статистика ула 1911 сылтан барар, онно хаамай чугас көрдөрүү 1909 сыллаахха түһүс түрдүн тыһыынча киирэ сылдьыбыт эбит. Инньэ гынаттан ити туохха ипотека, льготная программара, дальневосточная ипотека стимулируйдаан ити элбэх дьиэ тутуу киирдэ. Онтон билэргэ курдук былырыын ипотека биэрээһинигэр арыы маннык туох ыарахаттар үөскээбиттэрэ. Инньэ гынан биһи билигин кэтээн көрөрбүтүнэн иһин туох тутуу тэтимэ мөлтөөбөт, тутуллар дьиэ атыыланара ну, как бы мөлтөөтө. Биһини холоро бу кэтээн көрөр үлэни ыытабыт. Оттон билиҥҥи кэмҥэ улаана холоро бу ымый маннайгы күнүгэр этэр буоллахха 300 тыһыынча квадратный метр киирэн турар. Ымыйбыта бу бэсиин бастакы чыылатыгар. Онтон 205 тыһыынчата чааһына дьиэ олорор киирдэ. Онтон 70 тыһыынча улаана элбэх квартиралаах дьиэ. Ити улаана былырыыҥҥы көрдөрүү этэннээтэххинэ чааһынай дьиэ тутааһына үрдээн иһэр. То есть где-то түрдүнчэ бырыһан почти полтора төгүл былырыыҥҥы көрдөрүүттэн үрдүк көрдөрүү. То есть былырыын хаҕаламмыт дьиэлэр, ну хаччыта, ипотеката бэриллибит дьиэлэр бу быйыл киирэннэр ити көрдөрүү баран иһэр инерциянан диэбит курдук. Элбэх квартиралаах дьиэлэр былаана туга туохпут темпабыт арый кыччаата. Былырыыҥҥы көрдөрүүгэ тэннээн көрдөххө где-то 5-8 бырыһыан. Онон ити тоҕо оннугай диэммит үөрэтэн көрөбүт, онтукпут буллаҕына элбэх застройщик билин ити атыылааһыннара арый мөлтөх буолан туохха бу бэс ыйын бүтүүтүгэр көһөрдүлэр уонна от ыйыгар көһөрдүлэр. Сорохтор бу иккис кварталтан үһүс кварталга көһөрдүлэр. Ол гынан оттон туохха бу Дьокуускай куоракка да республика диэтэххэ билин элбэх баадьы тутулла турар. Холобура, былырыын баччаларга диэххэ да, былырыын баччаларга холобура туох свободнай атыыга турар уопсайа 330 тыһыынча курдук квадратный метр иэннээх атыыга турар буоллаҕына, билигин где-то 480 тыһыынча квадратный метр иэн атыыга турар. Ити араас сылга киирэллэр, хүрбэ алтаҕа киирэр, хүрбэ биэскэ киирэр, сорох хүрбэ сэттэ киирэр гынан баран бу тутуута хаҕаламмыт уопсайа республика үрдүнэн 99 элбэх квартиралаах дьиэ тутулла турар. Уопсайа где-то 780 тыһыынча квадратный метр иэннээх. Ити үрдүк көрдөрүү гынан баран оттон биһи ити куттанарбыт диэн ити ипотекабыт арый мөлтөөн Дьон ылара аччаан атыылааһын тэтимэ маннык намтаан турар. Былырыын баччаларга буоллаҕына ити атыыга турар дьиэлэртэн где-то 38% уже атланан турар буоллаҕына, билигин ол көрдөрүү 30% дылы түстэ. В среднем. Сорох дьиэлэргэ атылааһын ну, үрдүк, сорохторго кыра билин туругунан. Оттон ити районнарынан этэр буоллахха ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата үчүгдүк ити туох эптэ көрдөрүүнэри. Оннуттан уруккаттан даҕаны маннык үчүгдүк тутууга үлэлиир районнар бааллар. Холобура былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн үрдүк көрдөрүүлээх районнары бэлиэтээн көрөр буоллахха ити Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Нам, Хаҥалас, Алдан инник курдук районнар үрдүк көрдөрүүнү киллэрбиттэрэ. Хаарбах дьиэлээхтэргэ өссө тохтуохпут. Алгыс Иннокентьевич, эн санааҕар бу дьиэ тутуутун тэтимэ хайдаҕый? Ордук чуолаан улууска. Вот Горнай. Горнай улууһун сүрүн стратегията бу олох хаачыстыбатын олорор условияны тупсарыы. Инники холобура статистиканы эмиэ көрөр буоллахха 2012 сылтан бу хаачыстыбалаах дьиэни тутуу программата күүскэ үлэлээбитэ. Манна хас да хайысханан өйөбүл баар этэ. Холобура бу бюджетнай сфера үлэһиттэригэр повышение рынка многоквартирных домов диэн программа баар этэ. Уонна эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйыы тыа хаһаайыстыбатынан үлэһиттэрин эмиэ дьиэнэн хааччыйыы программата бу барыта холобура эмиэ ол статистика данныйын көстөрүнэн бу 15 сыллаахха муҥутаан 10 тыһыынча квадратный метрэ чааһынай дьиэ тутулла сылдьыбыта. Холобура ортотунан 6 тыһыынча 7 тыһыынча квадратный метрэ сыл аайы киирэр. Уонна бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата холобура үлэлээбитинэн сүрүн дьиэ үлэҕэ киириитэ холобура 16-17 сылларга эмиэ онно үрдээһин баар. Уонна бу кэлиҥҥи сыллары көрөр буоллахха, бу бэтэрээҥҥи сыллары көрөр буоллахха, 23 сылга муҥутаан 23 тыһыынча квадратный метр бу биһи улууска дьиэ киирбитэ. Бу рекорд буолар. Уоннаттан ааспыт сылга 11 аҥар тыһыынча квадратный метр үлэҕэ киирдэ. Онон тута сылдьаҕыт диэххэ Онон тохтообот. Холобура, билигин ити хайысхата уларыйан хаҥа программаларга холобура ипотечнай продукталар киирдилэр. Тыа сиригэр холобура бу Россельхозбаан нөҥүө сельская ипотека диэн баар уонна дальневосточная ипотекаттан эмиэ баар. Онуттан балысханнык олус туһаннылар ааспыт сылга. Онуттан бу 25 сылга эмиэ ол көрдөрөр статистика. Василий Ильич, Мэҥэ Хаҥаласка балаһыанньа хайдаҕый? Дьиэ тутуутун тэтимэ. Ото хайа баҕарар дойду, республика, улуус, нэһилиэк тутуу хайдыытынан сыаналанар. Ол курдук холобура хайа нэһилиэккэ тутуу барар да ол нэһилиэк хайдыылаах, улуус сайдыылаах, республика хайдыылаах буолар буолаа дии. Биһиэхэ оттон Мэҥэ Хаҥаласка бу хаарбах дьиэттэн көһүү программа күүскэ үлэлии турар. Ол курдук оттон 2019 сыллаахха бу программа киирэрбитигэр биһиэхэ 66 тыһыынчаттан тахха хаарбах дьиэнэн киирбиппит. Бу былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 4-8 тыһыынчаттан тахха ыал уже бу хаарбах дьиэттэн көстө. Быйылгы былааммыт былаана бу 2025 сылга аҕыс дьиэ мэндиэмэннээх элбэх этээстээх квартиралаах дьиэ тутулла турар. Бу дьиэлэр уопсай иэннэрэ 10 тыһыынчаттан тахха квадратный метр диэн. Онон буллаҕына биһи бу сыл бүтүүтэ 5-8 тыһыынча, 5-9 тыһыынча кэриҥэ квадратный метрэ квартираны киллэриэхтээхпит. Уонна булаана ыалбыт ахсаана ол 66 тыһыынчабыт икки аҥаар 2 600 ыал этэ буоллаа дьиһэ. Билигин булаана тыһыынча күүһэ киирэн турар уонна билигин өссө 900 ыал көһүөхтээх диэммит. Оччо 300-тэн тахха ыал хаалара хаалан турар курдук буолар. Улахан аҕара көспүт диэн киһитэр буоллаа. Уна отут майаҕа улахан элбэх квартира дьиэ туллан киирбитэ. Эмиэ элбэҕэ дэр буолуохтаах. Оннотон Нэһилиэк иһигэр этэ таастаах дьиэ. Бу Тыа сирдэригэр хаамайтан биһиттэн былырыын киэн туттубут диэххэ. Бу лифтаах диэ киирдэ, эттэтээстээх. Бу холобура сельскэ тыа сирдэригэр буолан була дьэ. Маннык лифтаах дьиэ тутулла илик этэ. Онон былырыын бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу дьиэбит аһыллан үлэҕэ киирбитэ. Билигин үчүгэй баҕайытык үлэлии турар. Либинэн дьон күннэтэ туһанар. Онон оттон олохпут инник хайдан иһэр. Тыа сирдэригэр даҕаны инник үрдүк этээстээх липтаах аныгылыы дьиэлэри тутуохха сөп эбит диэн өйдөбүл өйдөбүл кэлэр. Инфраструктура для жизни диэн саҥа национальный проект туһунан Виктор Данилович аҕыйах тыл эппэккин хардатаҥҥа. Это те инники жилье городская среда диэн этэ. Нас проект билим булан инфраструктура для жизни диэн хаҥа нас проект. Ти президент укааһынан ылыллыбыт указтарын чечинен ти ылыллыбыт проект. 30 сылга үлэлиэхтээх. Иннэ улаана ти дьиэ тутааһына туох инфраструктураны хааччыйааһын диэн иннэ хуолтан хаҕалаан ити коммунальнай хаһаайыстыбаны иһин бардын таарыйар хайысхалардаах. Оноттон ити хаамай сүрүн ити дьоҥҥо сыһыаннаах диэххэ дуу тугатта суол онно ити дьиэ тутааһына буолар буллаа дии. Интиэр буллаана хаҥата диэн ити хаарбах дьиэ үксүн сыһыаннаах. Онтуйар буллаана туох туох 2017 сылга аварийнай буолбут хаарбах буол дьиэлэри көһөрө сылдьыппыахта билин 2022 сылга диэн ити хаарбах буоллар гына биллэриллибит дьиэлэри көһөрүөхтээхпит саҥа программалыынан ону тэҥҥэ ити дьиэ тутааһынын тэтимин күүһүрдэр гына диэн ити комплексное развитие территории диэн саҥа инструмент баар. Ити туох ыллыбыт ол олору били өйүүр гына диэн, олорго инженерная инфраструктура, туох коммуникациятын тардааһыҥҥа эйин диэн ити сүрүн үлэ барар. Тоҕо тэгин ити комплекснай тугунан киирдэххинэ улаана били территорияны барытын хайнараан булаа. Били нуучалыы точечная застройка буолбакка били комплекснай болар булаа. Ол оннук курдук үлэ барыахтаах. Онтон туохтарга бу субъектарга ити нас проегынан ирдэбиллээх көрдөрүүлэр бааллар. Ол туохтары ситиһэр битэр булаана биһиги дьоммут олорор дьиэлэрэ иэнэ улахан буолуохтаах диэн орто көрдөрүүтүнэн. Олоро билиҥҥи туругунан булаана дойду үрдүнэн 28 квадратный метр биир киһиэхэ статистиканан тиксэр диэн олорор дьиэ иэнэ онтон былаана туохха 24 квадрат биһир. Тохтолу кэнтэн биһиги салгыахпыт күндү көрөөччүлэр. Ыраатыма бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олорор дьиэни тутуу диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Олох үһүгэр биириигэ саха тилимэтигэр сэргээн көрүҥ, баҕар бэйэҕитигэр туох эмэтэ туһалаах, тустаах иһиттэриини булан истиэххит. Биһиги оттон бу биэриибит бастакы тохтолугар барыах иннигэр Виктор Данилович биһиэхэ инфраструктура для жизни диэн саҥа национальнай бырайыак туһунан кэпсиир да олорбута. Бу саҥа ирдэбиллэр киирбиттэр, олор тустарынан баһаалыста иһитэри кэпсиирим буолла. Тати этэн эһэрдутун курдук били дойдунан көрдөрүүлэри орто көрдөрүүнү хас биирдии субъект толоруохтаах. Онуттан центральный регионнарга тэннээтэхпэ биһиэнэ арый туох ыарахаттардаах хос буолар. Ол да буоллар иһин бир ити көрдөрүүлэри иһитиэхтээхпит. Ол аата хас биирдии киһиэхэ олорор дьиэтин иэнэ улахан буолуохтаах диэн көрдөрүү. Иккиһинэн буоллаҕына сыл аайы хас биирдии киһиэхэ дьиэ тутан киллэрээһин көрдөрөөһүнэ диэн сөп. Холоро ити бу иннинэ ити дьиэ төһө иэни киллэрбиппитин кэпсээппит төһө түһүс биэникки тыһынча диэн. Ол аата мөлүйүөн нэһилиэнньэлээх буолта биһиэхэ ноохол иһэттуон биэс квадратный метр иэннээх биир киһиэхэ киирэр диэн ылда. Сөп. Ону улаана дойдудунан көрдөрөөһүнү биир квадратный метр иэҥҥэ тириэдин диэн этэллэр. Онон оннук үрдүк көрдөрүүгэ тиийэрбит пока все иһин туохтаах гынан ман билиҥҥи биһи ылбыт ити инфраструктура для жизни диэн нас проегынан көрдөрүү плана ноохолой 82-гэ тиийиэхтээхпит. Ол аата примерно мөлүйүөн нэһилиэнньэ улаана 820 киллэрэр буолуохтаахпыт инники дьиэ тутааһын көрдөрөөһүнэн. Ити хас сылга диэри Ата ити нас проект көрдөрүүтэ били сылын аайы маннык улаатан иһэр. Оннуттан ити бүтэһик үрдүк көрдөрүүлэр ити 30 сылга ситиэхтээхпит. От ити уоссаным ити проект национальный проект олоххо хайдах киирэн барыаҕай? Хүрүн оттон үбүлээһин этэн аһардыбытын курдук инфраструктураҕа. барар. Ити туох социальный объектарга, ити кыртыга, туох коммунальный хаһайство объектарыгар, ити инженерный инфраструктура хаан кварталларга киллэрээһиҥҥэ, ити раз инструментный инфраструктурный меню диэн бар. Били правительство оҥорбут, дойду правительствотын оҥорбут инструмена ол онтуктарынан былаан ити хаччыны араас хайысха били урукку курдук наһаа маннык ыган биспэттэр биир сылынан. Билээн главное били дьиэ тутар көрдөрүүгүн көрдөр, онно эйиэхэ туох наадатын бу хаччыны биэрэбит диэн. Ол аата эн хуол оҥоруоххун сөп, туох ЖКХ-ны хаҥардыаххын сөп, уот тардыаххын сөп, тугун баҕар социальный объект тутуоххун сөп. Гынан баран эн бүтэһигэр дьиэ туттарар туттарар квадратный иҥинэн эппиттиэхтээххин диэн. Дьиэ тутуутун таһыма улуустарга биир тэҥ буолбата буолуо дии батта. Инне холура хайдаҕый? Инне улаан аттати хаамай кыра көрдөрүүлэртэн биллэн турар хоту районнара, хоту районнары ити Ил Дархаммыт хорудаҕынан били материал таһалларыгар диэммит механизм оҥорбуппут, били субсидиялыыр материал быйыл былаана пробный курдук үбүлээһиммит арыы ыгым да буоллар ону үлэлэттибит. Хас да киһи били туох туһананнар материалларын илдьибиттэрэ. Үчүгэй көрдөрүү, ону халқы халқы барыахпыт бюджеппит туһунан. Онтон былаана бу центральный районнар былаана уруккуттан били туох тутууларын тэтимэ үчүгэй көрдөрүүлээх районнар бааллар. Ол олор былаана ити туох хөпкө былааннааннар биһи былаана хаһан баар ити районнарга тэбит били территориятын хөпкө былааннаан диэн. Не киһи ыллын да тутан барбаккын буллаа дии. Градостроительный потенциал диэн бар. Ону эмиэ ити биһи федеральный центрга кытта үлэлиибит, оннук көрдөрүүлээхпит. Ол градостроительный потенциалы биһиги үс төгүл примерно минимум икки төгүл холура сыллааҕы көрдөрөр тутуубут иэниттэн үрдүк гына онтон кырата оһоҕу тутаһа дьиэхтаах. Ол аата биһи сэттэ үс биэһин тыһыынчаны киллэрэр буоллахпытына балтараа мөлүйүөн эбэтэр 2 мөлүйүөн градостроительный потенциал бу биһи районна быта баар буолуохтаах. Градостроительный потенциал диэн тугуй? Ол аата көрүллүбүт быһыллыбыт участоктар. ИЖС буоллун, МКД буоллун дии. Аны туран туохтара град документациялара генпланнары баар буолуохтаах, барыта киирэ сылдьар буолуохтаах уонна разрешение на строительство ити МКДлар этэр буоллахпыт. Эп ити град потенциала биһи кэтээн көрөбүт, онон билин көрдөрүүбүт куһаана суох, где-то мөлүөн 300 мөлүөн, ну, тугунан кыртынан эрэ мөлүөнтэн тахха, онтон уопсай град потенциалбы где-то мөлүөн 800 курдук буолар. Ол иһин ити тугун уровенын тута сылдьабыт, уонна сылын аайы били эбэн иһиэхтээхпит. Онон ити ол оннук хөпкө үлэлиир оройуоннар сылын аайы көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Тоҕо дэгин ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ сирдэри биэрэллэр. Биһи онно бэйэбит бу Минстройбут чэрчитинэн программаны республиканскай бюджеттан инфраструктура хаччы биэрэбит, уотка, эгин, газка. Ол ону били инфраструктураны тардылнаанаттан дьон туттар буолла дии. Ол иһин булаан эти Өптө условия тэриллэр. Үрдүк көрдөрүүлээх ити маан этэн Нам, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас ити ИЖСтарынан үчүгдүк көрдөрөллөр. Онто ти хаарбах дьиэттэн эмиэ били районнарга үлэлээн була ити Алдан элбэҕи киллэрдэ, туох Хунтаар киллэрбитэ, Үөһээ Бүлүү киллэрбитэ, то есть инник били хас биирдии район Ленскэйгэ даҕаны үчүгэй үлэ барбыта, итинник курдук холоро хас биирдии район арахсар. Ким эрэ ИЖС-нан элбэҕи көрдөрөр, ким эрэ МКД-нан элбэҕи көрдөрөр. Инне улуустарга тохтуур була хайдаҕый? Сири былааннааһын диэн. Тон сири былааннааһын тон местный олохтоох бэйэни халайыныы бэйэтэ эмиэ холобура полномочиялардаах бу сир градостроительнай документация өттүгэр бэлэмнэнии үлэтэ эрдэттэн барыахтаах диэн ол курдук холобура инники сылларга биһиги бу квартальнай застройкалары эрдэттэн былаанналлыбыттара. Онон бу холобура хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар бэлэмнээх буоламмыт итиннэ түөрт кварталы бу 12 сылтан холобура бэдьистээххэ тутан киллэрдибит. Уопсай холобура ааҕар буоллахха 36 квартал диэн аан бастаан хаҕаламмыта. Манна үчүгэй программа баар, туолхаҕына комплексный развитие территории диэн. Ол кэмҥэ чордун мөлүйүөн үбүлээһин ыламмыт бу инфраструктуратын оҥорбуппут. Ол кэмҥэ оттон иһин элбэх харчы этэ. Уонна онно хэттэ таас дьиэ тутуллубута инники программанан. Ол кэннэ уже хаарбах дьиэлэри били расселяйдааммыт, ыраастааммыт хаҥа территорияларга холобура кварталары туттубут. Со эргэлээх диэн. Онно та чааһынай дьиэ тутуутугар элбэх олохторго ити сокуон тахсыаттан эмиэ сирдэри биэрэбит. Онно ити инфраструктуратыгар өйөбүл көрүллэр. Онно эмиэ конкурска кыттаммыт бу кэлин кэмҥэ Бэдьистээххэ түөрт кварталы бу үс сыл үс сылга холор инфраструктуратыгар үбүлээһин көрүлүннэ. Электрификация, суол бастакы уочарат. Онно бу ааспыт сылга тутуу министерствотыттан өйөбүл ылан бу газификацияҕа үбүлээһин көрүлүннэ. Онон иннэ где-то 205 участок инфраструктурата оҥоһулунна. Ити улахан көмө дии саныыбын. Онуттан ити газ киириитэ, асфальт суол кэлиитэ улахан үөрүү буолар. Онуттан инфраструктура бу улахан туохтаах тутуу экономикатыгар улахан суолталаах диэн көрөбүт. Иннигэ бу ылан көрө булахыт улсуну өйбүл элбэхти бутта. Ити газ төттүгэр социальный газификация даҕаны бар. Онон бу бара бара игеттен киһи холобура өйбүллэр ылан дьиэ туттуон, уот оттуон сөп буоллаҕа дии. Мэ хаалыска хайдаат сир былааннаһа. Төһөл бахаҥа түүл таҕыстылар. Сир былааннана былааннаһына тохула дьэ ити олохпут сайдан иһэр урукку генпланнар диэн бааллар этэ билигин мастер-план диэн буоллулар. Ол түмүгэр холобур ити Виктор Дмитриевич этэн аастытын курдук комплекснай көрүүлэр киирдилэр, квартальнай холобура. Биһиэхэ холобур Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа ити үлэ күүскэ барар, холобура квартальнайынан. Онно ити хаарбах дьиэнэн көһөөччүлэр итиннэ квартал курдук оҥостоммут. Икки квартал билиҥҥинэн икки квартал үлэҕэ киирэн эрэр. А так атын нэһилиэктэрбит буолан ити точечно бара турар. Ол гынан баран ити комплексное развитие сельских комплексное развитие территорий диэн КРТ диэн билин программа үлэлии турар. Ити Дьокуускай куоракка күүскэ үлэлии турар. Тыа сиригэр эмиэ билигин ити хаарбах дьиэ көспүттэр миэстэлэрин оннуларыгар ити программа эмиэ киискэ киирэн мастер-планнар олоххо киирэннэр иннэ эмиэ комплекснай застройка буолары эмиэ оттон ситиһиллиэхтээх уонна оттон олох ирдэбилин быһыытынан итинник эмиэ баран иһиэхтээх буолла дии. Ити хаҥа нас проекпыт инфраструктура для жизни, жизни диэн туга эйгэтэ хабар эйгэтэ үрдээх киэҥ. Холобура ити Виктор курдук коммунальная да хабар, иннэ ыраас уу киирэр, куһаҕан ууну эмиэ жбо да киирэр, отопление тардааһына да киирэр, котельная тутуута да киирэр, тутуу да киирэр. Онон булан эти хаҥан аас проекка биһи бу тыа нэһилиэктэрэ бэлэм буолуохпутун наада, проекттарбытын эрдэттэн бэлэмнээммит бу проект нас проекка кыттарга үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Хаҥа түйбүлэр тахсаллары уолуоттун эми. Вот Атын былааҥҥа бааллар аха ити билигин холобура былырыын көтүллүбүт Майаҕа ити кварталлаахпыт. Онкойбутун эмиэ примерно ити былаанныы сылдьабыт. Ханан хайдах оскуола тутабын, десант киллэрэн, ол быыһыгартан эмиэ олорор дьиэлээн ити комплекснай курдук көрөммүт ити боппуруоһу эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Майабытыгар онно аллараа Бэстээххэ мастер-план үлэтин эмиэ ыыта турабыт. Оннуттан билиҥҥи туругунан аллараа Бэстээххэ мастер-плана Оттон бүтэн билигин биргэтиллиэхтээх диэн. Хаһан эрэ хара нэһилиэгэр сылдьыбытым. Онно үчүгэй баатык эмиэ маннык хаҥа квартал. Хараҕа улаады көҥүргэстээх диэн били алааска үчүгэй баатык билин түөлбэлээн олоробут. Улааны чааһынай ыаллар чааһынай ыаллар били ЖС болор була Олорго били ити эмиэ көмө чэрчитинэн кырыысты диэн били комплексно сельских территорий диэҥҥэ ол чэрчитинэн тутуллубут проектар итиннэ. Ону таһынан оскуола киирбитэ, детсад баар, эмиэ барыта туспа олох туохтан да били атын хааччаҕа оҕо бэйэтэ туспа котельнайдаах, уулаах-хаардаах, онон иннэ бэйэтэ олохтуох курдук, туспа квартал курдук. Асфальт суоллаах, иннинтэн Бу хайыылар. Мин көрөн бааммын маны олох кэлэрим ду диэммин. Ымсыыры көрбүт. Дьон эргэ оттон тэҥҥэ тэринэн олорор буолла. Оттон уһук ипотека программатыгар тохтур буоллаҕа. Уһук Илиҥҥи ипотека уһатыллыбыта уонна дьиэ кэргэн ипотеката. Вот 2030 сылга диэри. Ити программалар бааллар буолуоттан эмиэ тутуу дьиэ тутуута барара эмиэ инньэ хатар буолар бээбитэ. Ити сүрүн дьиэ тутааһын хамсааһынын туох өйүүр туох үбүлээһин ипотекаттан буолар. Холобура, биһиги республикабытыгар уопсай ипотека били бэриллибит көрдөрүүтэ бу Уһук Илин регионнарыгар Хакаби иккис миэстэ сылдьар Приморскай край кэнниттэн хаччытын объемунан даҕаны ипотека ахсаанынан даҕаны 23 сылга холобура 100 миллиард ипотека бэриллибитэ. Ити 100 миллиард ол аата бу дьиэ тутааһыныгар чааһынай дьиэлэргэ элбэх квартиралаах дьиэлэргэ тутааһыҥҥа ити үбүлэнэн маннык көрдөрүү биһиэхэ ити арый хойутаан кэлэр буоллаҕа дии. Оннук кэлбитэ 24 сыллаахха улаана арый аччаабыта гынан баран 63 миллиард кэриҥэ. Онно улаана ити дальневосточная этэр буоллаххаттан уопсайа бу программа үлэлиэҕиттэн 28 тыһыынча дальневосточный ипотека бэриллэн, где-то заявката 100 тыһыынча, одобрениета где-то биэһэнтэн таха тыһыынча, примерно ара онтон чахчы туһаммыт ыал буллаана 28 тыһыынча. 28 тыһыынча киһи. Республика 28 тыһыынча ыал дальневосточный ипотеканы туһанан ити дьиэ туттан эбэтэр дьиэ атылаһан киирбиттиэххэ сөп. Онно эби семейный ипотека баар, эмиэ үрдээх инструмент, интикпи план эмиэ уопсай ипотека объемар эбэр буллаа дьэ. Билигин биһиги тохтобулга барыахпыт, угуй кэлтэргиллиэхпит, күндү көрөөччүлэрбит ыраатымаҥ тэйимэҥ, бүгүн биһиги дьиэ тутуутун тула кэпсэтэ санаа атастаһа олоробут. Сэргээн көрө олоруҥ, бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыбыт. Бүгүн биһиги оттон бу дьиэ тутуутун тула кэпсэтэ санаатастаһа олоробут. Биһиги бу дьэ чэпчэтиилээх ипотекаларга кэлэн тохтоон олоробут. Уһук Илиҥ ипотека, итиэннэ дьиэ кэргэн ипотеката уонна да атын программалар күүстэринэн бу хүрбэттэн тахха тыһынча саха эрэ олохтооҕо бу чэпчэтиилээх ипотекалар баар буолан дьиэлэнилэр диэн бу биһиги ааспыт түһүмэххэ кэпсэтэн аастыбыт. Туох диэн оттон бу биллэн турар чэпчэтиилээх ипотека киириэҕиттэн элбэх квартиралаах дьиэ квадратный иэнэ даҕаны ыһыната үрдээтэ, дьиэ тутуутун даҕаны ыһыната үрдээтэ. Инник холура быһаарыахха эрэ эмиэ ыһытыы боппуруос буолуохтаах. Виктор Данилович. Туох квадрат, ну, дьиэ ыһынатын биһимиэтин кэтээн көрөбүт, статистика барар уоннаттан тутар компаниялар ыһыналарын эмиэ көрөбүт үрдүү турар. Холоро билин официальная статистика биэрэринэн булаана 106 таҕыста. Бу туох хаҥа дьиэлэргэ. Онтон вторичный рынок пыппылаана олох почти биир таһымҥа турбута бу бүтэһик ыһылларга. Тоҕо этэргин ити льготная ипотека вот была били хаҥа тутааһыҥҥа диэн буллаа дии. Ол иһин холоро диэн тиэйин рынок быраабылата туохха вторичкаҕа спрос суох буолаалар, первичкаҕа була спрос наһаа элбэх хаалар буоллаа дии. Онуттан ити чахчы ити ипотека бэриллиэҕиттэн арий били хаҥа дьиэ деписит буолан сыана лаппа үрдүктүк таххыбыта. Онтон билигин кыралаан тахха турар тоҕо этигин инфляция уровенынан тахха турар. Тем строительный материалы ыарыыр, туох горючее ыарыыр, материаллары оҥорон таһааран ыарыыр, материал таһааны ыарыыр. Ол иһин былаанаттан ити тугунан таһымынан барар диэххэ сөп. Билигин былаана рынок наоборот туох перенасыщенный. Били талбыт дьиэҕэр билин квартиралыахха сөп. Дьокуускайга тутулла сылдьар сиргэ сөп. Хим биир кыралаан да буоллар туохтар свободный квартиралар бааллар. Ол гынан баран иннэ сыананы быһарга буолла билин ити тутуллар дьиэлэрбит буоллаана ити проектное финансирование ылаллар дии. Бааннартан ылаллар, ол иһин былааны бааннартан ылаллара эрдэттэн ити условията барыта суруллар. Ол иһин былааны сыаналара туох биир кэм туох тутан тутуллан турар курдук. Ол гынан баран ти үрдүүр, аны ол сыанаҕа улаана ти эмиэ бааннар льготная ипотека лимиттэрэ аччаан барбыттарыгар былырыын холура комиссиялар бааллар этэ. Ол комиссиялары били туох хаҥа льготная ипотеканан киһилэр була застройщикка ыйыллар этэ бааннар. Онуттан туох биһиги федеральный центрыттан Минстройгут үлэлэспиппит, Дом РФ туох оператор жилищного строительства по России ололоргут үлэлэспиппит. Онтон ити бүтэһик бу апрельга ким президент ыыппыт госсовет ыыппыта. Госсовет по жилищному строительству диэн. Ол аата дойдудунан дьиэ тутааһына хайдах хамсыырый диэҥҥэ ити туох улахан мунньах оҥорбута. Ол ол мунньах түмүгүнэн булаана правительствоҕа уонна ити тутаах министерстволарга хорудахтары биэрбиттэрэ. Онуттан Центробаҥҥа уонна Дом РФ-ка били туох хорудах биэрэннэр ити дьиэ тылыгга инник комиссиялар баанна киллэриэ уохтаахтар диэннэр тохтоппуттара. Ол иһин ити эмиэ тыһынаҕа дьайыахтаах холобура биир өттүнэн. Иккиһинэн була билигин ити семейнай ипотеканы туохха вторичный рынок кэмэ тарханар гына диэннэр кыра куораттарга диэн тутуу барбат куораттарыгар диэн аны ол эмиэ кыралаан дьайда ити туох тутуу барбат куораттарыгар туохха буоллаҕына чааһынай дьиэни тутааһыммытыгар былаана билин аны туох спрос элбэх буолан били бригадалар эмиэ сыаналарын арыый били хайыылар буолаа дии рынок быһыытынан регулируйдааннар арыый үрдэтэллэр хайыылар ким эрэ качествоны ирдэһэр ким эрэ хайыырын оттон бу быһылтан былаана бу маартыттан туох киирдэ эскроу счет диэн чааһынай дьиэни били бригаданы наймылаһан тутар буоллахына эбэһээт застройщик ЕЖК диэн били информационный система регистрацияланыахтаах аны дьоҥҥо чэпчэтии буоллун диэн билин холора единый портал арыллыбыта строим дом РФ диэн ол онно улаана хас биирдии застройщик дьон хаччытын маннык экскурсиятын ылан тутар былаана ол онно регистрацияланан проегын угуохтаах проегын угар ол иһин былаана ол база били туолан иһэр постоянно модерация барар ол иһин былаана били билин холоро талбыт киһи талбыт дьиэтин онтон ылыан сөп. Олора билин дьиэм проегын оҥотторбут киһи индиэн били улаханнык киһи эрэйдэммэтин да портал оҥохолор араас материалтан мас буоллун, тас буоллун холоро киирэн таланнар, хөбүлүү дьиэлэрин таланнар подрядная организация договор баттаһаннар, ол подрядная организация били хаччытын ылбат киһи киэнин экскурсиокка түһэр, онтуй була дьон хаччытын харыстыыр буоллаа дии. Тутан бүппүтүн. Онто ти Дьон албыннаппат буолар. Дьон албыннаппатын гына. Госсовет түмүгүнэн ол этэрин курдук комиссиялар хайаабыттара, туох хуох буолбуттара президент поручениетынан аны туох бу тутуу тэтимэ дойду үрдүнэн түһэ турар хэп. Ол иһин былаана ону холор эти застройщиктар ыарахан балаһыанньа киирбэттэрин курдук гына өйөбүл туох миэрэлэрин ылыахха наада диэн эмиэ правительство хорудах бэриллибитэ, инфраструктураны хайныахха наада диэн хорудах бэриллибитэ. Ити холоро дьиэ тутааһынын туохтарын эттэххэ, уонна өссө ити льготная ипотеканы өссө эмиэ ити СВО кыттыылаахтарыгар өссө ити 14 хаастары оҕолоохторго диэн эмиэ кыратык кэҥэтэр гына диэн хорудахтар бэриллибиттэрэ. Онон ити льготная ипотека, дальневосточная ипотека ити президент эппитин курдук дальше үлэлиэхтээх. Онон ити лимиттэри кыра вопростар үөскүүллэр. Гынан ити туох көмө быһыытынан итинник программа дальше үлэлии туруохтаах. Чахчы олус үчүгэй. Улуустарга хайдай? Дети ипотекалар олоххо киириилэрэ дьон төһө туһанар быһылааҕый? Бугорнай улууһугар ааспыт сылга Россельхозбаан, Алмаас Эргинбаан биэрбит данныйдарынан уопсайа чөрдөн икки ыал туһаммыт диэн. Оттон бу сылы көрөр буоллахха пока ипотека ол ити бааннар биэрбэхэ олороллор. Үөһэттэн холобура лимит кэлэликтэн этэллэр финансирование. Онтон арый бу дьиэ тутуутун квадратный метрити быһылга кыччаан турар арый былааммыт. Инники сылга ааспыт сыл 11 аҥаар тыһыынча буоллаҕына быһылга 6 тыһыынча квадратный метрини былааннаан олоробут. Онон тыһыана үрдүттэн эмиэ тутулуктаах. Холобура биһиэхэ газ ситимэ киирэн онуттан сирдэргэ уопсайынан кадастр оценка уларыйыы киирэн дьиэ сир сыаната үрдээтэ. Холобура 800 900 тыһыынчаҕа Киһи үчүгэй булунар. Үчүгэй атыылыыллар. Уоттаах газтаах. Уоттаах газтаах. Атан биһи бэйэбит сирдэри булан эмиэ аукциоҥҥа таһаарабыт. Онно 70 тыһыынчаттан хаҕалаан 500-600 тыһыынчаалыы тиэрдэллэр. Уонна хир практически бүттэ диэххэ наада биһиги генпламмытынан чертаабыт туолан турар. Бу элбэх оҕолоохторго хири түҥэтэммит бары биллэн турар улуус центрыгар хири ылаһатыыллар. Эти элбэх оҕолоохтор сирдэрин холобура туох курдук көрөллөр бу дии вложение курдук аны көрөллөр ону ылаллар онно оҕобут туттуо диэн Ити бэрдьигэстээх ылан ылан атын нэһилиэктэргэ атын нэһилиэктэргэ сир баар онон бары центрга киирэ сатыыллар турар онтон били улус киини кэҥээн кэҥээн улус кииҥэ кэҥээн иһэр онтон иһирбит да суох буолла диэххэ сөп билигин генеральный план кэҥээһинигэр Ростеххоһу кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Ол эрэн кэккэ ыарахаттар бааллар. Мэҥэ Хаҥаласка. Мэҥэ Хаҥаласкаттан бу программа үлэҕиттэн дальневосточная ипотека, семейная ипотека итилэр кэлиэхтэриттэн ыла эдэр ыччат бу центр куораттан холобура биһиэхэ нэһилиэн тыһыдырыга тахар буоллулар. Ол холобура биһиэхэ ити Аллараа Бэстээххэ, Майаҕа, Нөөрүктээйигэ ити чугастааҕы нэһилиэктэрбитигэр сүрдээҕин бэлиэтэнэр. Оннотон куорат оттон бары куоракка иһимиллэрбит эмиэ хайда эрэ туох курдук. Ол иһин оттон бары дойдулаах туохтаах дьон тыа иһигэр тахыахпытын наада. Манна сир-уот ыламмыт оттон дьиэ-уот туттан бу тыа иһирин сайыннарарга оттон үлэ барыахтаах диэн былаанныыбыт. Оннотон ити этиллибиткэ эбии этэри пулах оттон холобура үрдээҕин оттон хайынна ити холобура чааһынай дьиэлэр даҕаны то уосанан чааһынай дьиэ буолла дии. Оннотон араас элбэх көмө баар республикаҕа холобура ити бу Минстрой да иһинэн, Минтруд да иһинэн эдэр ыалга диэн, элбэх оҕолоох ыалга диэн, билигин аны ити суолларга диэн инбэлииттэргэ холобура билигин благоустройство киллэрээһинин эмиэ көмө баар. Онон араас көмө баар. Ким баҕалаах, ким кытта сатыыр, үлэлии сатыыр киһиэхэ бу барыта кыаллар. Оннуттан барыта баар, оннуттан хайыахха наада буолла дии. Просто баҕарыахха наада, үлэлиэххэ наада, кыһаллыахха наада диэн. Сир сыната төһөнүй? Оттон билигин Аллараа Бэстээххэ оттон сир сыната барыллаан бу Дьокуускайга тэҥнэһэн турар. Онон оттон балтараа миллионтан хааланар, оннуттан үөһэ бара турар буолла дии. Эмиэ оттон били бастакы линия гаастаах, инфраструктуралаах, уоттаах, суоллаах-иистээх ыарахан буолар. Арай кытыы оҕус сирдэр туох чэпчэки оҕус буолаллар, тоҕо гынан ортотунан балтараа миллионтан хааланар. Дьиэ тутуутун холобур эти чааһынай дьиэлэри тутууну тохтуур буоллахха төһө хаачыстыбалаахтар быһыылааҕый инньэ усанан хайдаҕый төһө кыһалҕа уустуктар бааллар инньэ тутааччылар Урукку сылларга холобура ити этиллибитин курдук били туо чэйинэ суох туохтар бааллар этэ. Онтон бу кэнники ити эскроу счеттар диэн араас механизмнар киирэннэр бу тохтоон билигин уже ыамайданан маннык опыттаах оннотон проверенный диэхэ улаан нууччалыы оннук подрядчица хааллар. Олорго анаан били ити бааннарга аккредитация аһаллар бу подрядчица бары. Онтон киирэннэр холобура ити субсидия ылбыт эбэтэр бу ипотеканан киирэр ыалларбыт бу перечинтэн көрөннөр, бу спиһэктэн көрөннөр подрядчик төлөлөһөллөр буолла дии. Онон то хаачыстыба өттө билигин тупсан турар. Ити урукку курдук албынныыр туохтуур дьон уже аҕайаатылар, подрядчиктар. Оннотон материал да тупсан иһэр курдук маспыт даҕаны били били профилированный диэн кэллэ, цилиндрованный диэн кэллэ. Онон хайа талбыт материалым барыта баар, онон оттон бэйэн кошелеккар хаччыгар тутаан Расчетунан баран. гына. Аны уута хаара барыта баар диэби курдук. Уута хаара баар билигин оттон газтаах буоллун даҕаны благоустроенный дьиэ туттаҕын. Онон оттон туох олох хайдан иһэрин били холобура тыа иһигэр даҕаны хоҕуруу Москва Подмосковье да буоллун бары бииртэн условия олору курдук балаһыанньа буолла онон оттон олох хайдара оттон үчүгэй оттон Мин эбэн этэбин да. Тохтобулга бардыбыт. Ол кэптэн. Эргиллиэхпит. Биһиэхэ сөкөмстербит элбэх доҕоттор. Нараатымаҥ тэйэмэн бииргэ олуҥ. Дүкөрөстөбүт олорор дьиэни тутуу диэн тиэмэҕэ кэпсэтэ олоробут. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Онон дьэ биэрибитин салгыы ыытабыт. Виктор Дмитриевич ситэрэн кэпсээн истэххинэ. Эбэн биэриэхпин баҕарбытым дии. Ити туох ИЖС өттүн ити Василий Валерьевич Юбатык этте. Били нэһилиэнньэни хайыннарар, нэһилиэктэри хайыннарар, били туох үрдээх наадалаах үчүгэй хайысха диэн ани билигин били маҕан этэн аһардыбыт госсовет түмүгүнэн президент перечень поручений били хорудахтар киирэннэр ИЖС тутааһынын, то есть чааһына диэн тутааһынын билигин туспа федеральный проегынан нас проекка инфраструктура жизни диэн киллэрэн биэрэллэр. Ону таһынан былаана билигин ити туох уопсайынан ИЖС тутааһына туспа отрасль курдук буолуохтаах. Тоҕо эрэ биһинники наар били туох долевой строительство били элбэх квартира дьиэ тутуллаллар бу дьэ дьиэ тутааһынын инники били туох основной көрдөрөөччүлэрэ иннин этээччибит диһэ. Маан этэн аһардыы сыыппаралларба холура түс үстэн тақа тыһынча тэһэ түһүс биһэммититтэн ИЖС. Ол аата хүрүн көрдөрүүнү дойду үрдүнэн була холоро былырыын 112 мөлүйүөн квадратына киирбит буоллаҕына 6 тахата ИЖС. Ол аата уопсайа улахан аҥара чааһына дьиэ тутааһына барар. Ол иһин туспа хайысха, туспа отрасль курдук оҥордулар. Чааһына дьиэни тутааччылар били бригадаларын тутуу компаниялара туспа туохтар эмиэ маннык экономика бээтин маннык туга улай экономика еще көрдөрүүнү эмиэ киллэрэр предпринимателлэр хааччыллар материал атлаһаллар оҥороллор ол иһин былаан оннук оҥордулар уонна законодательно уллаҕына эти градостроительный кодекска эйин били туох уларыйыылары киллэринэн малоэтажная застройка диэҥҥэ туспа понятийный аппарат оҥороллор эп маннык туут регулирование арый удобный буолар гына диэн ону тэҥҥэ улаан эти туох ижс били эбии өссө ижс эрэ буолбакка тати элбэх квартиралаах дьиэлэр эмиэ били льготный ипотекаларынан хайырга диҥ эти лимит тэннээхпит биирдии семья холора 6 миллион ин ону холора хоҕотох буллахына икки буллахына диэбит курдук били туох оҕолоох буллахына туох үчүгэй курдук 6 миллион, например, ди. Онтон холор арай үс оҕолоох буол, түөрт оҕолоох буол да, били туох улахан иэннээх квартиралыахын маҕана тиийбэт курдук буолар. Оны ити бааннар араастаан комиссиялаан хайаан хин лимити улаатыннара хатыллар. Ону улаана билин правительство хордах биэдилэр. Хас бу дьиэ кэргэн киһилээҕиттэн лимитин уларытар гына диэн. Ол аата учуоттаан туран. Ол иһин булаана билин ити элбэх оҕолоохторго онтуйа били көмө курдук буолуохтаах лимит улааттаҕына. Онно ти туох чааһына дьиэлэри тутарга ти биһи комплекснайга эмиэ көһө сатыыбыт. Тоҕо этэргин били уруккулуу били хаотичный тутааһын диэби курдук били уже бириэмэтэ ааспыта. Ол иһин булаана ти КРТ механизмын биһиги туохха улуустарга улуустарга ЖСК киллэрэр гына эмиэ били туох оҥоробут онтукпут булаана били былырыын Алдаҥҥа хас да кварталын кыыртынан баттаспыттара. Аны ол булаана кыырта диэн просто ылан били дьон дьиэтин тутан баран хаһан ол бюджеттан да туохтан да хуолон оһоллорун туга били гааһа тардылларын диэн күүтэр буолбакка застройщик кэлэн кварталы бартын оҥорор суоллуун истиин бартын оҥорор дьиэлэрин оҥорор онно дьиэни холоро элбэх квартиралаах дьиэ курдук атылыыр участоктарынан тэҥҥэ ону холоро проектора хаста көрүҥнээх буолар холоро иэнинэн арахсыан сөп материалынан арахсыан сөп уонна дьоҥҥо холоро ити талбыт дьиэтин атлаһаллар зато били квартираҕа курдук кэлээн була бэлэм дьиэ бэлэм дьиэн гаражтаах уолум баар уонна кварталым барыта хайдан холоро аттыгар детсад баар буолуон сөп площадкалаах благоустройстволаах буолуон сөп диэн ол иһин холоро ол оннук комплекснайга көһөр гына гына биһэмиэ билин ити туох үлэлии дьабыт Ону ити инфраструктура чааһына маан кэсээн аһардыыппыт, бие холоро бюджеттан руккаттан уже бу туох улуустарга ити инфраструктура хаччы берет, ону ити ол же эмиэ президент хорудахтары регионнарга чааһына дьиэ тутуллааһынын участоктарын инфраструктураны хааччыйарга миэрэтэ ылынан диэн хорудах биэрбит. Холоро биэхэ уже ол миэрэ уже үлэлиир буллаа ди. Вот эти туох диэн чааһына дьиэ төҥнөр буллахха ди эти эскроу счет киириэҕиттэн иһин балыһыни тубуста буһалаах дети холобура дьон албыннаппа буолуута. Аха, дьон албыннаппат буолуута тупсар. Ол гынан баран биһити туох чааһынай дьиэлэр тутар компаниялары хаста да мунньа сылдьыбыппыт. Уонна ити бу маннык окон уларыйаһынан үлэлиэххэ наада диэн билиҥҥи туругунан ити ИСЖК диэн туох информационнай система былаан ити федеральная система 69 чааһынай дьиэни тутар туох бригада компания регистрацияланан турар. Илэр была регистрацияланан бараннар били туох дьонтон били хаччылар быраап үөскүүр. Уруккутун булаана холора ти дьоннор албыннааннар дьон хаччыталама хүтэн хаалбаттар билин экскурсиокка дьон хаччыта ти бэйэтин хаччыта буоллун кредит буоллун там материнский капитал буоллун ол онно хытар онтон дьиэтин тутан бүтэрдэҕинэ хаһаайын кэлэн көрөн баран барыта үчүгэй диэн баран били аактаны баттаатаҕына биирдэ эрэ ол тутааччы хаччыны ылар. Билигин холоро албыннатыы туга иннэ олох аччыктаах. Аны ол эскородну тутар компания ахсааннаах буолуохтаах. Вот Отон үөрэннилэр. Хорох компаниялар билин ити этэн аһардыбытын курдук тутуу компаниялара урукку курдук мээнэ били маннык квадрат диэни тутан баран баран хаалбаттар. Били удобный буолуохтаах, кырыһыбай буолуохтаах, комфортнай буолуохтаах, дьон баҕатын эппиэттиир буолуохтаах. Онон конкуренция үөскээтэ. Ким үчүгэйдик тутар, хаачыстыбалаахтык тутар, кырыһыбайдык тутар. Ол иһин былаана былырыыҥҥыттан ити сокуону билэн туран былырыын отуйарыллыбыта. Тыллаахха гынан быйыл үлэ киирэр диэн буллаа дии. Ону сорох компаниялар уже боруобалааннар, бааннарга уже эскроу счетун үлэлиибиттэннэр, кэпсэтэннэр үллээн киирэн барбыттара. Били опыт хайаарлар, оҥостоорулар. Инньэ гынан билигин холоро ити үчүгэйдик бу маннык туох күүстээхтик бу хайысха үлэлиибит диэн компаниялар булааны репутацияларын оҥостоорулар. Били туох бээлэрэ опыт ыллааннар уже эскроудунан үчүгэйдик үлэлииллэр. Дьону кытта үчүгэйдик сырдатан кэпсииллэр. Бу аккредитациялаах тутуу компанията уопсайынан төһөлбөх буолла Саха сиригэр? О, уопсай ахсаан араас ИП-лартан хаҕалаан элбэх буолаа. Онто ити Уже били туох арыы били бу хайысха күүскөллүүбүт диэллэр отту регистрацияланнар. Билин пока 69 кэриҥэ буолла. Онтон уопсай олох били маннык чааһына диэни бригада тутан биэрэбит дииллэрэ элбэх буолнай компания сүүнэ. Оннуга. Оны эти албына популы түр балыһыны тобуста диэн киһи этиэн хөп. Тоти туох кырдатыы үлэтин бу оройуоннар оҥоруктарын наада дьоҥҥо хаһан баар били бэйэлэрин миэстэтигэр биһи эти ол тутааччылар мунньаммыт оҥоро онно тоти туспа чааһына дьиэни тутааһын туспа отрасль курдук ити хамсаан бардаҕына биһити тутуу компаниялары мунньаммыт өссө үчүгэйдик били үөрэтэн хайаан били маннык сырдатан хайдах үлэлиэхтээхтэринин мунньаммыт били үлэни ыытыахтаахпыт. Оннук чопчу бэрибиэккэлэммит вот хаачыстыбалаах дьонуҥҥа дьиэ туттар. Тыа иһигэр основном хайыылар була элбэх квартиралаах ыла сатаабаттар. Онон ол кэриэтэ чааһынай дьиэни туттарга ордук хамаҕатык барар онно туох була Бэйэм бас билэр тиэргэннээх. Бэйэм тиэргэннээх туохтаах иһин ити холобура биһи мээ хаҥаска былырыҥҥы үбэ түөт сыллаа көрдөрүүбүт 37 тыһыынча 600 тахайып буллаҕына онтон улахан аҥаара билимми чааһынай дьиэ тутуута үбэ биир тыһыынчаттан тахата 16 тыһыынча тахалар кыда болар Оттон дьэ туохха тохтуур буоллахха, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ бу Дьокуускай куоракка ото биһи билэрбитинэн 16 этээстээх муҥутаан киһи дьэ тутан сөп диэн баттари. 16 тэлби уохтаах диэн. Оттон ити туох Хайдаҕый? баһаарынай ирдэбилинэн арахсар. Баһаарынай урук холоро ати өйдүү буолхатан тоҕус этээстээхтэр эрэ дии. Көдүнэн дии. Онно улаана хорох районнарга, хорох кварталларга өссө ити көрөр булахытын ити балкоҥҥа бэһис этээскэ дылы кирлиһинэн түһүөхтээх этин дии. Ити барыта ити баһаарынай То есть ол бэһис этээскэ дылы кирлиэс таххар, онуохагыл киһи бэйэтэ түһүөхтээх дии курдук били туох возможность көрдөөннөр оҥороллор булар. Билин холоро олох айдан техника кыамтата улаатан үрдүккэ үрдүк көтөҕөр били быыһыыр техника баар үөскүүр буолан билин холоро дьиэлэрбит 14 хас этээстээх дьиэлэр билин маннык хас хардыы тутуллаллар. Хаҥа олоро ити кырты кварталларын туохтара мастер-планнара ити оҥоһулла сылдьар дии. Куоракка, Дьокуускай куоракка дьүүллэһэллэр, кэпсииллэр, били тугу ааһаллар, кэпсэтиини ааһаллар. Ол олор мастер-планнарынан көрөр буолхаттан туох проект эффективный буолун, уонна квартал кырыабай буолун диэннэр иһин бир үрдүккэ тардыһатыллар буолун. Оттон билигин холоро бу чугас бириэмэ буолбакка инники бу 30 сыл кэнниттэн ити 35 сылгылы былааннаммыт проекттары көрөр буллахха сүүрбэ аҕыска тиийэ Сүүрбэ аҕыс этээстээх. Этээстээхтэр былааҥҥа бааллар. Оттон төһө баннык үлэҕэ киириэ диэн оттон билим пока эппэппин. Гынан оттон ол оннук сыллаах-хоруктаах били туох мастер-планнар оҥоһулла сылдьаллар. Инньэ гынан былаана ити 16 этээстиин оттон билин уже олох ирдэбилэ булла. Дьон отто ити туохтан куттанар? Били ирбэт Бу сир хамсааһына. Хайдах уйары иин диэн отто ити техническое решениетинэн уйарын уйар. Ол гынан баран былаана ити боппуруос өскүн сөп били ирэн хаалла хайдах буолары иин диэн. Онон ити аныгы технологиялар билим бааллар ити хири туох тоҥороллор уруккутун биһити би соу сезонно охлаждающее устройство улаана тугунан эрэ кыһынын эрэ үлэлиир була билин хайыннары тоҥорор туохтар эмиэ бааллар. Билин холор аттан расчет күүһэ уонна туох үчүгэй били эффективный проекттар баалбахтарына киһи оннук үрдүк дьиэлэри тутуон сөп оҥоруон сөп. Оччотугар хүрбаҕас этээстээх дьиэлэр баар буолуохтарын эбит инникитин. Оттон инникитин этэргэ ылы маннык бардахпытына буолуон сөп да буолла. Маннык хайыра уһуох. Оннук булла. Отто аха. Тун ити этилибин курдук инфраструктура для жизни аңа национальный проекти. Улус билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттиир программа үллэхтээх. Холобура Билин опорный населенный пунктар диэҥҥэ мастер-планнар ирдэбил быһыытынан оҥоһуллаллар. Биһи Хабердиэстээх бөһүөлэгэр мастер-план эмиэ бу оҥоһуллан түмүктэнэн эрэр. Онно буола эмиэ комплексное развитие территории Берт Сити диэн эмиэ хаамай хабыллар хабар тутугар былаанныбыт многоэтажная застройканы. Бу эмиэ бэйэтэ градостроительнай потенциала үрдүк, чордун тыһыынча квадратный метрэ тутуллуон сөп. Сирэ Холобура, улахан аҥаара барыта бэлэм турар диэн ыраастанан. Онуттан билэн турар инфраструктура опережающая темпанан холобура нуччалар булаха оҥоһуллуохтаахпыт дии тутуу барарыгар хаамай сүрүн ирдэбил буолар. Онон хаамай холобура сөптөөх диир холобура бу чааһынай да дьиэ тутуура инфраструктура баар буоллаҕына кэлэллэр буоллаҕа Уонна холобура нэһилиэнньэ. Оннук биир иргэ олохсуйа кэлэр бу инфраструктуралаах. Ити холобура барын таарыйан сыппыт Майаҕа хэттэ стадия тутултан киирбитэ. Ити холобурна холобура атын нэһилиэктэргэ менник элбэх квартиралаах дьиэлэр тутулан киириэхтэрин сөп. Антон туох районнар бээлери көрөллөр. Били Илин эҥэр районнарыгар чахчы бастакы дьиэ куораттан аахпатакка онтон интим бир опыт булла дии. Опыт оннотон холора тугун ЖКХ инфраструктура эппиэттиир буллаҕына ити тугун херин эппиэттиир буллаҕына тоҕо тутуохха ну тутуохтаахпыт буллаа дии. Хэп онон ити инфраструктура для жизни диэн ити нас проект өссө ити биир өрүтүн кэпсиэхпин баҕарабын. Суоллар эттибит, ЖКХ өттүн эттибит, аны өссө ити комфортная городская среда диэн баар дии. Туппут эмиэ онно баар. Хэп интикпит плана ити холоро бу районнар еще бааты хэп көллөөтөхтөрүнэ муниципальный тэриллиилэр кинилэр били барытын холбуохтарын сөп. Ол аата ити биир этэр кварталларыгар хаарбах дьиэнэн көһөрөргө, например, туох элбэх квартира дьиэ туталлар, эп. Кварталга инфраструктуратын тардаллар, холлун оҥороллор, эп. Барар кэлэр холларын, аны благоустройствотын оҥороллор, оччоҕуна общественное пространствотын оҥороллор. Ханнык эрэ программанан, ити федеральная программанан оскуола, детсад тутуохтарын сөп. Оччоҕуна ити этэргэ дылы чахчы киһиэхэ наадалаах условия үөскүүр бу. Ол онно хайатам. Ну, ол иһин ити улахан проекттары этэр булахаты Дьокуускайга ити кыырты билин холоро республика үрдүнэн 15 кыырты бар буолла биһиэхэ хэп. Уопсай где-то миллионтан таха градостроительный потенциалдаах, 1 100 000 квадратный метр ииннээх. Ити хаамай улахаттартан этэр булах ити микрорайон спортивный, народка этилерин 17 квартал диэн. Ити үлэтэ хагаланна. Билин холоро бастакы дьиэлэ тутулла сылдьаллар, спортивный зал тутуллан хаалыахтаах бу билигин детсад тутулла сылдьар, хаарбах дьиэттэн көһөрөөһүн үлэтэ былырыыҥҥыттан күүскэ хамсаата. Былырыын холоро 11 дьиэнити уопсай ити кварталга 104 аварийный дьиэ бар. Арбах буолбут дьиэ. Онтон холоро былырыын 11-ин көһөрдүбүт. Билим былаана проектный финансированиетын Дом РЭО-т кэпсэтэммит эрдэ биһиэхэ били тугун лимитин арыйар гына кэпсэтэн оҥорон ити РИА билин балтараа миллиардка өссө 17 дьиэни көһөрөр гына үлэлиир. Ол аата сылтан уже хамсаан ити урукку хаһан да ити көһүү курдук өллөрө үлэтэ хамсаата диэхпин баҕарабын. Аны улаана инфраструктурата ити кварталы барытын тутар буолах где-то 330 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ тутуллуохтаах ити ити барытыгар онно туох нааданы? Уот наада, итии наада, уу наада, уугун, уугун хайыахын наада. Ол онтукпутунан мула билин ити инфраструктурно меню этэн аһардыбыт инструмеммытынан федеральный центр төлөһөммүт ити техприсоединениетыгар хаччы ылаары дьабыт сеп. Элбэх баа сумма, пока билин ити проекттара бүтэлик болон уопсай суммата ити инфраструктураны хааччыйарбытыгар 7 миллиардтан тахха наада. Ити ГРЭС улахан турбалара реконструкцията, ити уотунан хааччарга хатыҥ үрэх подстанция реконструкцията, аны ити үһүс коллектор туппуппут эппиппит да Чернышевского уулуссанан ити бу аллара Дьокуускай куорат аллараа түнээҥҥи туох территориятын барытын хабааттыыр. Үрдээх үчүгэй интэн халтаан билин тутуу уота хамсаан эрэр. Оннук же ити квартал диэки ити объезднойунан барар гына төрдүс коллектор тутуллуохтаах. Ол иһин Антон эмиэ гыната туох добуочча буллаа. Ол гына маятне бартын оҥордохуна, ити түнээҥи территория барта били инфраструктуралаах буоллаҕына хайдарыгар туохта ну буолар. Дьиэ тутулларын тутуллуу эрээри ону хааччыйар ити станциялар эмиэ илэргиме тус болҕом тууруллар. Ну, вартан били комплексно оҥоруохха наада. Ини холора точечный тугунан бардахына эн хайдах тэһитиспэккин. Тоҕо гынан биир дьиэҕэ техприсоединениелаах тиэрдэхинэ полный сумманы этиэхтэрэ. Аны онук табыллыбат ол иһин били кварталы бартын тан ордук КСИОТ диэн оҥорно ити куоракка. Туох баар ресурстары мунньан комплексная схема инженерного обеспечения территории диэн. Ол иһин ити чэрчитинэн билин ити коридордарын иин бартын эрдэттэн учуоттаан холора квартал квартал курдук үчүгэйдик кырыһыбайда тулларын курдук. Оннук ати ууһатыс квартал холора тутата көстөрө дьиэ аҕыйаан иһэрэ. Онон бу былаан хоту баран истэҕинэ аҕай хылынан отон этэҥҥэ буоллаҕына диэххэ да эти кварталты биллэ тупсалар диэми биһиги Урут би кырыһыбай квартал. Киһи билбэт квартал булуо диэн бигэ эрэнэбит диэн. Эрэнэбит. Баарын биэрибит кииритигэр Виктор Дмитриевич туох тохтооппут ити хаарбах дьиэттэн көһүү программата хоту улуустарга көрдүүрү тарый. Артык улуустаргар туох оҕуспата дии. Бу киин улуустарга тэтэнэн көрдөх. А, туох уопсайа Инде хайдаҕай? иэннэринэн этэр булахатта иһин бир бу киин районнарга элбэх, куораттарга элбэх, ити Алдан, Ленскэй, Инния курдук этэр буоллаха, Дьокуускайга элбэх, аны улаана билин ити маана этэн аһардыбытын курдук 17 сылга хаарбах буолбут дьиэлэри көһөрөр бүтүөр, биһиэхэ билин где-то 200-тэн тахха тыһынча көһөрө хаалла. Уопсай 1 105 000, онтон былаана билигин холоро биһи былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн 889-у көһөрбүппүт. Бу билигин сыл хаҕылыныаҕыттан где-то 911-гэ тиийдибит. Онно сыл бүтүөр дылы өссө 100 тыһыынчаҕа хайаан где-то мөлүөнү көһөрүөхтээхпит. Мөлүөнү көһөрөбүт, ол гынан баран ол 105 тыһыынча курдук хаччыбыт дефицит буолан хаалан хаалар. Ону ити билигин хаҥа нас проегынан көһөрүөхтээхпит, инфраструктура для жизни көһөрүммүт, көһөммүт. Онтон булаана ини 17 сылтан 22 сылга ыла хаарбах буолбут биллэриллибит дьиэлэрбит эмиэ 1 100 000 квадратный метр. Ыныр улахан объем, туох дойду үрдүнэн көрөр булахана биир үрдүк көрдөрүү. Ол гынан баран ити боппуруоһу быһаарар булахпына биһиэхэ ну, оройуоннарбыт, нэһилиэктэрбит, холоро куораппыт барыта уларыйыахтаах буолар. Ону тэҥҥэ улаана билин ити президент тугунан поручениетынан бу Якутская агломерация диэҥҥэ эмиэ туспа поручение баар. Сүүрбэкки сылгылы буолбакка до 1 сентября 23 года диэн хорудах бэриллибитэ. Ол онно сэбии Дьокуускай куоракка бу хаарбах буолбут дьиэлэри көһөрүөхтээхпит. Онон ити араас ньыманан көһөрөбүт, кыыртынан көһөрөбүт, холоро ити туох хайдар территориялары хаарбах дьиэттэн көһөрүү ити переселение программатынан көһөрөбүт, уонна ити араас туохтары ньымалар ити туох застройщиктарга эбэтэр ити социальный объектары били хаарбах дьиэ турар тугар пятнотугар түбэһиннэрэн баран били эбии хаччы көрөн эмиэ көһөрбүт. Оннук курдук олор ити 17 кварталга ити саат аттыгар турбут дьиэлэри көһөрдүлэр, спортивный комплекс турар аттыгар ити Якутская 12-14 көстүлэр. То есть инник араас ньымалары манна холбооммут көһөрөбүт. Үбүлээһинэ ирдэбилэ үрдээх улахан. Билиҥҥи туругунан барыта быһаарыллыбакка турар. Ол гынан баран оттон туох федеральный центр үлэлэһэммит туох үлэ барар. Софинансирование улаатан турар. Бу 30 сылга үлэлиэхтээх туга бу холоро республиканскай бюджеппыттан элбэх баахаччыны көрүөхтээхпит 37 бырыһыанын. Ол да олороттон туох быһаарыллар вопрос суох буолла дии. Элиибит элбэх объему көһөрдүүт, гынан билин өссө да элбэх объему көһөрүөхтээхпит диэн. Ити барытыттан эмиэ туох тутуу хамсааһыныгар дьайар, экономика дьайар, дьон олорор условиятыгар дьайар, ол иһин оттон үтүөнү халхыы үлэлиибит. Хоту улуустарга иһин хаҥа дьиэлэр тутулан киирэллэр. Кэлиҥҥилэр тутулан этэр буоллах. Хоту улуустарга тутуу барар. Анаабыр, Орто Халыма, ити Верхоянскай, Эбээн Бытантай, Өлөөн ити районнарга тутуу барар. Үөрэннилэр да диэххэ сөп. Улахандар ыарахатар буллахтар технология талаһатыллар этибит булла били ити түргэнник уонна чэпчэкитик тутар гына диэн. Онтон билин иһин хоту районнарга тутарга үөрэннилэр. Бээлэрэ хоту райоҥҥа үлэлиир били районнарга бээлэрэ били туохтара тутуу компаниялара Олохтоох. Олохтоох компаниялар үөскээтилэр. Онно ити сыаната ыарахан. Конечно, сыаната ыарахан. Ол гынан баран оттон биһи бу хоту туох арктическай районнарбытын иһин бир хайыннары буолла дии. Олор тутууну ыытабыт. Дьон эмиэ онно таас дьиэлэргэ көһөн киирэллэр. Араас МХМ технологиянан киирэллэр, араас технология туһаныллар. Ол гынан отто иһин бир сылаас, үчүгэй, сырдык дьиэлэргэ дьон харбат дьиэттэн көһөр буолар. Оннук. Аҕам хаастаах да дьонуттан астынар бу улуустарга тиийдэххэ даҕаны киһи көрөөччү. Бу кырдьар ааспытыгар таас дьиэҕэ киирэммит олох олоробут диэн эмиэ кэпсээччилэр. Онно истэргэ эмиэ олус үчүгэй буолар. Сылаас дьиэлээх киһи үчүгэй условия олорор киһи үлэтэ-хамнаһа даҕаны бу общественскэ даҕаны туһатабыт да күүстээх буолар булаа дии. Онон булаати улахан суолталаах холобура харбас дьиттэн көһөрүү программанан холобура биыл практически 70 бырыһын аварийнай дьиэ бу расселение түмүктэниэхтээх бу бу кэлэр сылга уонна где-то 13 тыһыынча квадратный метр хаалар бу 30 сылга диэри аны программа үлэлиэхтээхпит. Вот эти туохха тохтур буну тутуу материала үксүн тастан киирэр бытта. Уонна оттон биһи ити бэйэбит мохсоҕолоох обуута холобура инлетер буллахха инньэ холобура хайдаҕый? Тутуу материал, тутуу материалтан ти отделкалыыр материал үксэ барыта тастан киирэр. Биһиэхэ үксүн ити железобетоннай, инертнай туох симиэстэр оҥоһуллаллар. Атына барыта тастан киирэр. Оттон биллэн турар, тоҕо этэргин биһиэхэ били нэһилиэнньэбит аҕыйах, туттар объеммут аҕыйах, ол иһин били производство барыта ити центральнай Россия диэкиттэн, кэлин Кытай диэки хайысхаланна. Тутуу компаниялара холобура Кытайтан прямой поставкалар оҥороллор. Инньэ гынан материал оҥорон таһаарааһыныгар былаана туох ити блоктар иин хаамай били туох спростаах материаллар. Онон оҥорор компаниялар иһин бир элбии тураллар. Хыаналарын биһи кэтээн көрөбүт. Это подведомственная организация региональный центр ценообразования тутуу материалларын хыанатын кэтээн көрөр. Ол онон көрдөхпүтүнэ улаанаттан инфляцияны тэҥҥэ хыана тиһин бир арыы ырыы турар. Якут семена этэр буллаха улаанаттан биһиги хаама ити тутуу хүрөҕэ семен завода. Отагин тутуу хиэмэнэ хоқ хайдахтан оһоллубат. Онотто ти инники өтө көрөннөр диэххэ дуу, били үһүс оһох туруораннар бу хаҥан аспырая күллэн иннер буллан эти 19 сылтан хаҥа хыл туох үһүс котел үллээн мощноһын улаатыннараннар тутууга хиэмэни поставкалыырга били туох возможность үөскэттэхтэрэ диэн. Онтуктара үрдээх сөптөөх решение ыллыбыт эбит диэн этэбин. Бэйэтин кэмигэр хаҕан ааспырай күллээн ити улахан хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата үллээн ити ипотека киирэн тутуу тэтимэ элбээн буллаҕына завод ол үрдүнэн максимально объемнара таххаарта. Олора былырыыҥҥы көрдөрүүтүнэн буллаҕына 580-тан тахха тыһыынча тонна сиэмэни бу республика үрдүнэн атыылаата. Ити барыта ити араас хот оройуоннарга тиийэ, бу Дьокуускайга тиийэ араас материалларга кубулуйан холор ити тутууга үлэҕэ киирдэҕэ дии. Онон ити туох инник бэйэбит хобуоттаахпыт үчүгэй. Тоҕо этэргин били туох чугастан материаллаах буоламмыт бу Дьокуускай куорат объемун баҕас ити чугас буолан үчүгэйдик холор хааччыйар. Материал оҥорон таһаарар эбэн этэр буллахха ити домостроительный комбинат модернизацията бүттэ. Билин ити атын сериянан железобетонный панеллэр оҥоһуллаллар. Ити улааны биһиэхэ дьиэ тутарыгар били индустриализация оҥорон, обокко оҥороон күүһүрдэн били туох түргэнник тутуохтаахпыт диэн. Инники былааммытыгар атын бу Дьокуускайга тутал дьиэлэргэ иһин сөптөөх объем ылан объеммутун улаатыннарарга эбиискэ буолуохтаах диэн. Бүгүн туоттаата үчүгэй кэпсии буолла. Эһиги даҕаны көрөөччүлэрбит даҕаны үгүһү бэйэҕитигэр билбит арыйбыт буолуохтааххыт дии саныыбыт. Виктор Дмитриевич оннуттан түмүк санааны ыйытан аҕалыахха дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу баҕарыаҥ этэй? Биир-икки тылынан. Ото туох хаһан баар биһиги нэһилиэнньэбит бэйэтэ баҕатынан олоруон баҕалаах дьиэлээх буоллун, дьиэлэрэ сырдык буоллун, оҕолор сылдьар социальнай инфраструктура оскуолалара, оҕо уһуйааннара баар буоллун, сынньанарга таһырдьа благоустройство баар буоллун, куруук хоту буоллун, бу Дьокуускай буоллун, оройуон киинэ буоллун, уулара-хаардара баар буоллун, дьиэлэрэ итии буоллун. Самое главное, бэйэ-бэйэлэрин хаһан баар өйүү сылдьыахтарын баҕарабын. Олус үчүгэй. Аха. Отон туох диэн этиэхпин баҕарабын ити эрдэтэн ааспытым курдук холобура Москва да буоллун, бу Дьокуускай да буоллун, ыраах Сааскылаах да буоллун, манна барыттан биир тэҥҥэ олоруохха диэн, бары маннык условиябыт тэҥнээх буоллун, бары благоустроеннай дьиэлээх буолуохха, бары кылаас буоллун, дьиэбит сырдык буоллун, оннуттан Онно туох диэн этиэм этэ, ким баҕалаах оттон билигин араас элбэх программа баар, ону туһанан оттон хайдыахха, үлэлиэххэ, аһаҥаны тутан иһиэххэ, хайынарыахха. Алгыс Геннадьевич. Онтон тыа кэлэн олохсуйуҥ диэн ыҥырабын. Бу буот. Олох таһыма бу кэлиҥҥи сылга үрдээтэ, условия барыта баар. Кэлэн үлэлиэххэ-хамныахха наада. Чааһынай дьиэ туттарга бары условия баар. Чэпчэтиилээх аты бырыһыаннаах кредиттэр бааллар. Ону барытын бу механизмнары туһанан чааһынай дьиэ туттан, үлээн-хамсаан, сир ылан, дальневосточнай гектарны эмиэ сир ылыахха сөп. Култуур ирдэнэн диэбит курдук үчүгэй антон олохсуйуохха сөп диэн. Ону тыа сиригэр ыҥырабын ыччаттары. Олохсуйа кэлиҥ диэн. Олохсуйа кэлиҥ диэн. Тутааччыларга диэхпин баҕарабын. Түгэнинэн туһанан диэбиккэ дылы да. Оттон бу тутуу хайды тутууга буллаа дии. Тутуу барар хэрийэр хайдыы барар. Оннуттан хаһан баҕар мин баҕарабын тутааччылар хуобастаахтык туттуннар. Хуобастаахтык тутуллубут объектар оттон үйэлээх буолаллар. Оннуга. Махтанабыт бүгүн кэлэн быыс булан ыытыллар үлэ хаамытын туһунан кэпсээбиккитигэр айымньылаах этиилээх үлэни бу үүммүт сайыҥҥа эһиэхэ баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биэрибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, бу куоргытыгар уйгу-быйаҥ нус-хас олоҕу баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.